Motosikletime aşık değilim. Ama hiçbir şey beni onun kadar istediğim yere mutlu ve çabuk götürmedi. Hepimiz başka yerde olmak duygusuyla motosiklet gibi mükemmel bir mekaniğin birleşiminden besleniyoruz. Ne demek istediğimi anlıyorsan buradasın. Ama kusura bakma. Burada sadece yol, tekerlek ve motor bloğundan gelen o hayvansı sesi duyacağız. Tarih çoğu zaman iyileri hatırlamaz, demişti birileri. Gerçekten öyle mi? Peki tarihteki en korku salan kişiler kimlerdi? Büyük İskender mi örneğin? Avrupa'yı, Anadolu'yu ele geçirip Persleri dize getiren, Mısır'dan Hindukuş dağlarına, Himalayalara kadar imparatorluk kuran Cengiz Han veya Moğollar. Timuçin mi mesela? Kadın, erkek, çocuk, yaşlı ayırmadan katleden, kadınları savaş ganimeti sayan ya da Haşhaşiler ve komutanları Alamut'un efendisi Hasan Sabah mı? Şimdi gelin isterseniz Alamut Kalesi'ne nasıl gideriz? Alamut Kalesi nerededir? Ve Alamut Kalesi'ne giderken hangi rotayı tercih ederiz? Ona bir bakalım. ...2024 yazında Afganistan ve Pakistan odaklı yaptığımız gezide geçiş rotası olan İran'ın kuzeyinde bulunan Elburuz Dağları'ydı. Çünkü İran'a ayıracak çok fazla vaktimiz yoktu. İran 10 günde gezilebilecek bir ülke değil aslında. Çok daha uzun süreye ihtiyaç var. Elburuz Dağları her ne kadar bilinmese de harika rotalar ve harika geçişler ve birçok mistik köyü barındıran birçok tarihi esere sahip olan dağlardır. Alamut Kalesi bunlardan sadece bir tanesi ve bizim ilk durağımız. Alamut'a yaklaşırken akşam olmak üzereydi. O yüzden çok fazla görüntü alma fırsatım olmadı aslında kamerayla. Fakat şimdi gelin biraz kamera görüntülerine bakalım. Bütün imparatorlara, birçok imparatora kafa tutan, birçok saraya adam sokan, politika yapan biri. YouTube'da arama yaparsanız Haşhaşiler hakkında birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Alamut Kalesi'ni ben merak ediyordum ki artık kale kalmamış. Yani çok az bir kalıntı var kaleden. Zamanında çok devasa, çok büyük ve gösterişli bir kale olduğu söyleniyor. Bu kayalığın üzerine kurulu olan bir kale, yani şu kayalığın devasa bir kayalık. Kaleye gelmek oldukça kolay. Kolay eğer arabalar olmasa tabii. Yani kale bugün kapalıymış. Kaleyi ziyaret edemeyeceğiz. Benim de aslında çok fazla da ziyaret edesim yok. Ne yapacağız? Şöyle bir belki drone'la bir çekim falan yaparız. Gün batımına doğru. Sinan gelirse tabii. Yani neden bu kadar kalabalık bir köy anlamadım. Düğün mü var, dernek mi var? Kaleden dolayı olduğunu zannetmiyorum. Evet. Çıkar mısın yoksa buradan drone mi çekeyim? Drone'la çekim yapacaksak şu karşıya geçelim. Oradan yapmaya çalışayım. Şşt, ablacığım bir şey konuşuyoruz bak. Ben yok, suit yok bana lazım değil, sağ ol. Nasıl? Kale? Anlamıyorum ki ben seni. Yok.
2024 yazında yaptığımız İran, Afganistan, Pakistan, ayrıca geri dönüşte küçük bir Orta Asya turunda ilk durağımız İran'dı. Gezinin diğer duraklarına ve diğer ülkeler için videolar çekip bilgilendirmeler yapacağım. Özellikle Afganistan efsane bir gezi oldu. Bunu da en yakın zamanda yayınlamayı düşünüyorum. Bugün sizi tarihin en gizemli insanlarından ve örgütlerinden birinin sığınağına, Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'ne, yani Türkçe çevirisiyle Kartal'ın öğretisi veya Kartal'ın yuvasına götüreceğim. Orta Çağ'da Sarp kayalıklarının ardında bir efsane doğdu. Alamut Kalesi ve Haşhaşiler. Hasan Sabbah'ın fedaileri Haşhaşiler gerçekten tarihin en gizemli suikastçileri miydi? Cennet vaadiyle cinayet işlemek mümkün mü? Hasan Sabbah 11. yüzyılda İsmaili inancına bağlı doğdu. Hala İran'da ve Pakistan'ın özellikle kuzeyinde İsmaili inancını benimseyen 2 milyona kadar insan vardır. Hasan Sabbah, hırslı oluşu, zekası ve karizmasıyla başarılması en zorlu şeylerden birini yapıp küçük bir fedai ordusuyla Alamut Kalesi'ni hiç kan dökmeden ele geçirip uzun süre özellikle Selçuklu Devleti gibi büyük devletlerin kabusu olmuştur. Haşhaşi kelimesinin kökeni ve anlamı net değil aslında. Bir düşünceye göre Hasan Sabbah fedailerine uyuşturucu verip Alamut Kalesi'nin bahçelerinde onlara cennetin benzerini sunduğu için bu isim verilmiş. Diğer bir düşünceye göre ise Haşhaşi esaslı anlamına gelir. Yani efendinin esaslı fedaileri anlamında kullanıldığı düşünülmektedir. Fakat bizim için önemli olan şey Alamut Kalesi ve Alamut Kalesi'nin rotası. Elburuz dağlarında yaklaşık 1500 metre rakımda bulunuyor Alamut Kalesi. Uzun yıllar Hasan Sabbah'ın ve fedailerinin elinde bulunan kale bir türlü ele geçirilememiş. Özellikle Selçuklu Devleti kaleyi etmek için elinden geleni yapmış ama başarılı olamamıştır. Bu süre içerisinde de Hasan Sabbah birçok suikaste imza atmış. Birçok suikasti gerçekleştirilmiş. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Selçuklu Veziri Nizami Mülk'ün öldürülmesidir. Son olarak ise Alamut Kalesi Hasan Sabbah devrinden sonra Moğol istilası ile ele geçirilmiş ve içerisindeki fedailerin hepsi öldürülmüştür. Alamut Kalesi ve Haşhaşiler günümüzde hala popülerliğini korumakta. Yapay zekaya sorduğunuzda birçok görsel oluşturacaktır ve aynı zamanda uzun yıllardır oynanan birçok oyun var. Hasan Sabbah'tan ve Haşhaşilerden esinlenerek yapılan ve birçok dini grubun ülkemizde dahil olmak üzere Hasan Sabbah'ın yönetim ve organizasyon anlayışından esinlenerek ve etkilenerek kurulduğu ve yönetildiği söylenmekte. Tabii ne kadar doğrudur bilemem çünkü Hasan Sabbah tarihte çok efsaneleşmiş ve üzerine mitler kurulan bir insan Hasan Sabbah ve Haşhaşiler. Bunların bazıları gerçek ve bazıları da aslında abartılı hikayeler ama dediğim gibi hala bir gerçek var. Popülerliğini ve etkisini hala günümüzde gösteriyor. Motosikletime aşık değilim. Ama hiçbir şey beni onun kadar istediğim yere mutlu ve çabuk götürmedi. Hepimiz başka yerde olmak duygusuyla motosiklet gibi mükemmel bir mekaniğin birleşiminden besleniyoruz. Ne demek istediğimi anlıyorsan buradasın.
ama kusura bakma. Burada sadece yol, tekerlek ve motor bloğundan gelen o hayvansı sesi duyacağız.